Hola amigos y amigas de Betos Vlogs, muchas gracias por regresar aquí a su canal. Me da gusto que les gustó el video anterior y los anteriores por esos gran likes. Muchísimas gracias, se los agradezco mucho. Eso me hace saber que estoy haciendo bien mi trabajo. Espero que el siguiente video sea de su total agrado, porque los voy a llevar un ratito, un pequeño tramo del este de Los Ángeles y se lo voy a mostrar más o menos. Cuídense, ojalá les guste. Bueno, pues aquí comenzamos el pequeño tour. Pero a la misma vez vamos a ir a donde trabajaba antes, que es en una llantera o vulcanizadora, como se dice en México. No sé la verdad, si me pueden decir en los comentarios en su país cómo le digan una llantera o vulcanizadora, o que ahí donde les arreglan el carro y todo eso. Porque mi camioneta tiene un pequeño ruido, no sé si es el ventilador o no sé qué rollo, pero bueno, aquí ya diciendo el este de Los Ángeles es un poquito menos, y aparte estamos estrenando para el sostenedor de la cámara para manejar libre, ahora sí tranquilitos y sin preocupaciones que nos va a decir algo la placa. Ahora sí, si pueden ver más o menos alrededor, o le quisieran poner pausa, aquí hay muchas tienditas. Si lo puedes encontrar desde una tienda que te hace tus fiestas, como un party supply, lugares de comidas. Hay diferentes y muchos guisados de México. Uno que cuanto es de comida salvadoreña, pero más es de México. Donde estamos ahorita es la calle César Chávez, es la famosísima calle César Chávez. Ahora sí que es todo lo que viene siendo bueno, la calle más transitada, y donde te pueden, ahora sí que tú puedes decir el este de Los Ángeles, la César Chávez. Bueno, como les digo, pues aquí puedes encontrar muchas cosas de México, pero tienes que buscarle bien. Por ejemplo, a mano derecha donde dice ahí Quintaco, ahí saben ricos los tacos, pero el único problema es de que no te venden limón. Ahora sí que un taco, un burrito, una torta sin limón, pues en realidad no es eso, ¿no? Pero pues la salsa está muy picosa, pero sí está rico. Me dijeron en los comentarios que sí hay Jack in the Box. Gracias a Aire por decirnos que sí hay Jack in the Box. Ahora ya sabemos que hay muchos restaurantes de aquí, igual que están en México, y ahora sí que hay que ir a México a probar una hamburguesa de Jack in the Box. A ver también si sabe igual que las de aquí y todo eso. Ahora sí que toda la comida mexicana no sabe igualito acá, aunque uno se esfuerza en el sazón, pero lo único que cambia es mucho son los ingredientes. Ahora sí que los ingredientes son muy diferentes. Si no, la gente puede traer su sazón, pero los ingredientes son diferentes. Lo mismo que dicen por los vegetales, a lo que viene siendo la verdura, o a lo que viene siendo también la carne. Bueno, pues ya casi vamos llegando a donde mi patrón. Pues sí, como les digo, yo le digo patrón porque es una gran persona conmigo, y sigue siendo una gran persona conmigo. Se llama Felipe, que le mando muchos saludos, que ahorita lo vamos a ver aparte. Es una gran persona conmigo, se lo agradezco mucho, me ayudó muchas cosas, me enseñó muchas cosas que yo no sabía sobre los carros, que sé poquito, y lo que viene siendo a cambiar una llanta que yo no sabía. Que viene siendo este es su tire shop, que se llama Sergio Tires, que está en la César Chávez y Concord. Ahí a ver si me llegan a ver. Ahorita a ver si también da chance de grabar tantito. Ese es el menú. Ando parando este carro que es uno de la transmisión. Y te hacen todo el tipo de jala. Con una vista espectacular. Yo también.
¿Mande? ¿Qué? Para pagarme. No te oigo. Ok, pues el domingo temprano. Alright. Bye, el domingo a las 8. Ok. ¿Mande? ¿Qué onda? Sí, está ahí adentro. ¿Verdad que sí? Ponlo. ¿Dónde go? Ponlo. Oh, huevo. Sí, está adentro. Y aquí adentro, de aquí no, vas a tener que llevarla con el de la... Las siguientes imágenes que pueden presenciar tal vez sean aptas para menores de 10 años. Les puedo mencionar que nadie fue agredido o incluso lastimado en las siguientes imágenes. Se les paga, pinches güeyes, ¿cómo que quieren que les dé de tragar? ¿Qué? ¿No se les paga o no tiene sueldo o qué? ¿Unos $5? No, nada ese. Está de nada. testigo el camarada. ¿Qué tiene aquí. que estar de testigo? Eso no Grábalo, importa güey. ese, grábalo. No, ¿cómo crees? Grábalo. Sí, es lo Dale que testigo. Así son. Mijo, lo rimas. No, ya se le bajó. Ya se le bajó. Ya. Tienes que 2.45, 40. ¿Quieren queso qué? Y yo paso en la mañana. ¿Quieren queso amarillo? No, ¿Todavía eso quieren? Aparte de que tengo que mantenerlos, ¿todavía quieren que les dé queso amarillo? Están pero bien destrampados. Y le puso doble jamón. Oye, pusiste doble jamón. ¿Sabes cuánto pagué ayer? $70. Se le olvidó. Oh, le pregunté a la de la morra que se me había robado. Le dije, yo creo que sí, ¿verdad? Y feo, ¿verdad? No, y feo. Yo no le voy a echar mi jamón. Échale tuercas para que agarren sabor. Y tema dejó uno. ¿Ande? Todavía se ponen sus pinches no. Sácame una soda de la chiquita. Ay, y todavía te gritan. Está pero bien tocado el güey, ¿cómo? Todas esas escaleras y mejor no pensando. Y vivir en la ladera de una montaña tiene un precio. Que yo les pegue, bola de tontos. Tienen que aguantar la vara. Nada de que hay, que me maltrató, que tengo derechos humanos. Nada, papá. Pinche bola de menso. ¿Cómo, ¿Cómo? Mire, No nos da de tragar, No les da de tragar. No nos da de pinches tragar. Trabajadores. eso sí es cierto. Cuando trabajé con él, nunca me dio de tragar. La verdad, nunca me dio. Bueno, no quiero decir que nunca me dio. No me dio de comer, mejor. Para quedar en claro. Porque si no van a pensar que No van a pensar que aquí con Sergio Stayer se les trata mal a los empleados, no. Aquí se les da todo, papá. Eso. Aquí para acá, mijo. ¿Vienen para allá? Bueno, pues acabamos de descubrir que el problema fue de la transmisión. Lo tengo que llevar. A ver qué es lo que le encuentran. Bueno, pues acuérdense que es Sergio Tires. Les dan el mejor precio en las llantas y todo lo que viene siendo en trabajo laboral. Lo hacen muy bien, no nomás porque yo haya trabajado allí, sino todo se hace a la perfección, les explican los problemas y todo eso. Más que ahorita los voy a llevar a un lugar, a ver si lo llegan a conocer. A ver si me pueden decir a alguien esta locación y en qué película salió este pino. Les voy a dar una ayudita. Crucito, papá. Bueno, pues perdón que no les pueda enseñar un poquito más del este de Los Ángeles por lo mismo del trabajo, pero más adelante les voy a llevar con detalle un poquito más del este de Los Ángeles. Pero sí les puedo enseñar un rol aquí entre en las callecitas de East LA. Le pueden decir el este de Los Ángeles, otras personas le dicen East LA, otras personas que ya están aquí le dicen Islos. Mira, Puerto Escondido. Aquí viene siendo la Whittier. La Fosse
famosísima calle de la Whittier. Quiero decir rápidamente, mi amigo José me dijo que estas son las ricas semitas de aquí cerquitas. Y luego vamos a traerlos acá para que las prueben y todo el rollo. Mira, aquí hay otro 99. Nomás les quería mencionar que no todos los 99 tienen todos los 99 tienen diferentes cosas. No todos los 99 son iguales, sino unos pueden tener una promoción, otros pueden tener otra promoción, si no hay otras cosas que puedes encontrar, otras cosas que no puedes encontrar en otro cierto 99. Más rápidamente, antes de este lado estaba un Domino's y una lavandería y otro de eso. Esta parte de aquí, en esta zona, se grabó lo que viene siendo la película de Katie Castillo, Bajo la misma luna, o no sé muy bien cómo se llama bien la película, pero fue esta parte donde comienza a correr Katie del Castillo de ese lado y el niño está de ese lado, comienzan a correr, y aquí es donde se encuentran. Mira las nubes como están de negras. Parece que va a llover. El cielo te está nublando. Parece que va a llover. Ay, mamá, me estoy mojando. Ahorita vamos para el centro. Voy a comprar unas telas que ocupamos para este fin de semana. Así que los voy a llevar un recorrido rapidito y también. Vamos para el centro de Los Ángeles. Ya cruzando el puente de aquí para allá, ya viene siendo el este de Los Ángeles. Como les había mencionado en un video anterior, ya viene siendo el este de Los Ángeles, como les dije en el video anterior. Rápidamente, del lado izquierdo, que viene siendo esta parte de acá, ahí viene siendo el Greyhound para todas las partes. Son paradas de autobuses que vienen siendo, por si quieren viajar a San Francisco, alrededor de Estados Unidos, ahí llegarán acá a esta parte de lo que viene siendo el lado de la Alameda. Y ahí están todos los autobuses. Y ahorita que no son todos, y hay más. Bueno, pues ya casi vamos llegando. Bueno, ya llegamos en pocas palabras al centro de Los Ángeles. Más que ahorita nos voy a llevar al rumbo de lo que vienen siendo las telas y todo eso. Vamos a aquí a mano izquierda están los bomberos. Aquí viene siendo el mercado de las flores. Ahora sí que aquí tienes que venirte a las 5 de la mañana para venirte a comprar tus flores, tus rosas, lo que tú quieras, lo puedes encontrar. Ahora sí que del lado izquierdo hay mayoría de las tiendas que venden toda esta hora. Pero lo interesante de aquí viene siendo aquí a mano derecha, viene siendo el famosísimo mercado de las flores. Miren, ahí viene siendo eso. Ya lo cierran como eso en la tardecita. Ahorita ya son las 2:30 y ya está cerrado. Luego los voy a traer aquí al mercado de las flores para que vean cómo está adentro. Claro, no tan temprano, pero pues más o menos como eso de las 10 y todo eso. Y aquí puedes encontrar de todo. Estos son todos los puestos que están todavía hasta ahora abiertos. Puedes encontrar esto de aquí, cositas así puedes encontrar todavía esta hora puedes encontrar esto. Y esto acá también. Sino hasta aquí ya viene siendo el tramo de lo de las flores, y ahorita ya comienza lo de las telas. Ya todo, puedes encontrar diferentes tipos de telas, puedes encontrar diferentes productos, lo que viene siendo la fabricación de telas, o tapetes, o cositas así. Más o menos todo eso puedes encontrar en este lado, porque ya viene siendo
de las telas. Como por ejemplo esto lo puedes encontrar aquí. Si no, puedes encontrar diferentes productos. Si no, aquí puedes encontrar diferentes productos, pero claro, telas, forros, manteles, hilo, si te falta hilo, máquinas de coser, las agujas para coser. Sino que esta viene siendo ya la zona de puras telas, miren. Puras telas, todo de telas puedes encontrar. Ahora sí que todos los negocios son de puras telas. Miren, puras telas. Todo es de telas. Y esta viene siendo la 9, la famosísima calle 9. Puras telas puedes encontrar de este lado. Todo de telas, todo. Ahora sí que, como les digo, aquí puedes encontrar de forros, manteles, todo. Puedes encontrar todo tipo de telas, con diseños, sin diseño, con diseño con color, con florecitas. Puedes encontrar muchísimo. Y claro, pero tienes que estar buscando para diferentes precios y todo eso, para que te salga más económico. Aquí te lo venden por yarda o por rollo, como tú gustes, te lo pueden vender aquí. Claro, pero encontrando el lugar más barato y todo eso. Lo malo de aquí del centro es el parking. Está muy difícil el parking encontrar si quieres pagar en monedas. Hay lugares que te ofrecen que te cobran 15 o 10 dólares todo el día. A veces te los cobran 3 dólares por hora, dependiendo de dónde encuentres el parking. Pero sí es muy difícil encontrar parking. Como se pueden dar cuenta, es muy difícil para mí también. Aquí puedes encontrar diferentes cosas. Mira, hasta un baloncito de fútbol con piedritas y todo eso. Pero como les digo, luego los traigo para que vean más o menos detalladamente lo que hay y todo eso. Mira esta Homer. Si no puedes encontrar cosas de $1, cositas así. Puedes encontrar este tipo de telas y todo. Entonces te la ponen aquí para que veas y todo eso. Pues ponen especial, con $10. Puedes encontrar lugares de sombreros y cositas así. Pero como les digo, luego los traigo para que vean los telas de colores, así. Pero también depende del precio. Hola amigos y amigas de Betos Vlogs. Gracias por ver a este canal. Ojalá que les haya gustado el video anterior y los anteriores. Gracias por darnos ese gran like. Se los agradezco mucho. Ojalá que este siguiente video sea de su agrado. Espero. Hola amigos y amigas de Betos Vlogs. Muchísimas gracias por regresar a su canal. Advertencia. Las siguientes imágenes que pueden presenciar no fueron... Advertencia. Las siguientes imágenes pueden ser un poquito muy fuertes o muy violentas. Advertencia. El siguiente video advertencia. El siguiente video que van a presenciar. Advertencia. Las siguientes imágenes que pueden presenciar pueden ser un poquito muy no, pues muchísimas gracias a las personas que se suscribieron, como por ejemplo Charlie de la ciudad del Carmen. Saludos hermanos hasta allá. También a Manuel alias el Manek. Ahí estamos, de Zamora, Michoacán. Saludos hermanos hasta allá. Y also to my longtime friend John, aka Foster Tots. He used to live in Cali, now he lives in Oklahoma. Hi to his whole family and everything. Love you, brother. Take care. Muchísimas gracias a esas personas que se llegaron a suscribir. Muchísimos saludos a las personas que se llegan a suscribir. Todos sin caso que se no hagan. Por si en caso que no se hayan suscrito a este canal, se pueden suscribir de este lado. Si en caso que no se perdieron el video anterior, lo pueden ver de este lado. Por favor, regálenles un like, no cuesta nada. Muchísimas gracias, que se la pasen bonito, cuídense.